Oke guys, jumpa lagi dengan Pak Bambang Sekom. Di video berikutnya kita coba ya, ini yang menggunakan efek ya, efek-efek yang ada di dalam MP3 control panel. Ini sudah ada berbagai macam efek ya. Ini ada macam-macam ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. Kita coba yang sebelah kiri ya, seperti apa, bisa kalian dengar ya. Wah ya, enak ya. Jadi nggak usah ngundang orang tepuk tangan, sudah ada yang hahu-hahu juga ada ya. Ya kan? Ini efek berikutnya ya. Wah ya, ya. Oke. Enak kan? Oke kawan. Nah ya. Mau lihat seperti apa gambarnya? Nah ini ya. Nah ya. Ini kalau kita pencet ya, ya, perhatikan saya pencet ya. Ya toh? Nah, kalau saya pencet yang sebelahnya, perhatikan. Oh, enak toh? Nah, ini yang sebelahnya. Oh ya, ada laring hibrid ya, ada ya. Nah ya, yang sebelah juga ada ini. Oh, ada sendapannya, ada tembakannya ini. Ini F16. Oh, mantap guys. Untuk main game enak nih. Oh. Wah. Wah, keren. Ya. Moga-moga nggak di ban sama YouTube dikira perang ya. Oke, keren. Berikutnya, wah, ada tepuk tangan ya. Enak ya guys. Hahaha. Oke, asik banget ya. Ini enak kawan. Segera beli, meluncur Debra ya. Mixer konsol portable ya. Ada banyak pilihannya ya. Saya mainkan yang dari kanan sendiri. Ini yang di sebelah kirinya. Ya, sebelah kirinya lagi senapan. Oh, keren. Oke guys. Oh, mantap kan? Enak kan? Ya. Oke kawan, asik. Asik ya. Jackson, jadi kita bisa tepuk tangan, nggak usah ngasih apa-apa, pokoknya dengar tepuk tangan ya, tepuk tangan ya. Ketawa ya, tinggal komando ketawa aja udah langsung ya. Nah ya, ini nggak usah pakai suara ketawa dari MP3, ini suara ketawanya langsung bawaan dari internalnya panel kontrolnya ini sudah ada ya. Nah ya, oke. Nah, main game juga bisa ya. Ya, ini ada kontrolnya di sini ya untuk ngatur volumenya ya. Oke kawan, jangan lupa like, komennya dan subscribe-nya guys. See you, bye bye di channel Bambang Sekom pada video-video selanjutnya. Jangan lupa bunyikan loncengnya. See you, bye bye. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.